ก็ก่อนเริ่มเขาก็ขอบคุณAsia Culture Station ที่เชิญเข้ามาพูดบนเวทีในวันนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้กลับมาเยี่ยมเชียงใหม่อีกรอบนะฮะอันนี้คือคุณอาเลียสวัสติกาครับเป็นพันธลักษณ์คิวเรเตอร์แล้วก็เป็นผู้อำนวยการเป็นในปี 2011 เป็นพันธลักษณ์คิวเรเตอร์หลักงาน Biennale Jogja Equator ครั้งที่1และอย่างที่เห็นบนจอครับ 2015 เป็นผู้อำนวยการเป็นดีเรคเตอร์ของงานเลยครับ Biennale Jogja Equator ครั้งที่3นะฮะYeah, before started to present about the Biennale, I would like to give a little bit of introduction about the city itself, Jogja, and how the Biennale then position itself in the landscape of the society. ก่อนที่จะเริ่มการนำเสนอเรื่อง Biennale นะคะก็จะอยากแนะนำถึงตัวเมืองยอกยาเองค่ะแล้วก็ลักษณะของเมืองภูมิทัศน์ของเมืองแล้วก็So in the context of Yogyakarta, in the context of Indonesia, Yogyakarta has a unique position, especially in terms of the constellations of intellectual ideas, political activism, and cultural movements. Although often considered as the cultural center for the Japanese is the largest ethnic group with a very significant influence on Indonesian culture. Yogyakarta has a long history of cultural encounters between local and the others. ก็เขาจะพูดถึงบริบทของเมืองโจกจาการ์ตาในประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งมีค่อนข้างเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์ทางด้านวิชาการการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ทางมีความสำคัญทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูงภายในประเทศอินโดถือว่าเป็นศูนย์กลางความวัฒนธรรมของชาวจาวาที่เป็นเกาะมีประชากรเยอะที่สุดในประเทศอินโดนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เป็นประตูสู่จาวาตั้งแต่ไหนถึงไหนสำหรับการที่สร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ So in the context of cultural landscape, there are three phenomena that I think is quite important to be underlined to read the position of Jogja in the context of Indonesia. So the first is in Jogja there is the oldest art school in Indonesia. So this art school founded mostly also on the idea of the first President Sukarno in the mid of 1950s to institutionalize the education system in the art that used belong to the informal learning process in the community. Okay, yeah. This form was known as Sanggar, where maestro taught students without any curriculum but through the everyday life interaction and local wisdom. The schools also started to introduce the idea of art as part of modern thinking, which leads to the categories and divisions of the old and the new, traditional and the modern. It's not really loud enough. Still? Yeah, it's not loud. เดี๋ยวสรุปสั้นๆไปก่อนนะฮะคือโจกจาการ์ตาเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสอนศิลปะที่มีอายุมากที่สุดในประเทศอินโดนะครับแล้วก็การที่จะตั้งสถาบันต่างๆขึ้นมาเป็นที่สอนหลักสูตรศิลปะอย่างเป็นทางการค่อนข้างจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคประมาณปี 50 ขึ้นมาทำให้ที่สอนศิลปะต่างๆที่เคยมีอย่างไม่เป็นทางการให้เป็นที่เป็นอย่างเป็นสถาบันเป็นคณะเป็นอะไรต่างๆนะก็ยังดั้งเดิมมีการสอนตัวต่อตัวหรือแบบเป็นไม่เป็นทางการกับคนที่เป็นช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เขาจะเรียกในภาษาท้องถิ่นว่าสังกัดก็เป็นการเรียนรู้โดยที่ไม่มีหลักสูตร
แต่เน้นที่จะเรียนรู้จากวิถีชีวิตประจำวันของชาวบ้านแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านพื้นบ้านอะไรนี้นะฮะแล้วก็จะลงเรียนจากที่สอนศิลปะพวกนี้เริ่มจะเข้ารูปแบบเป็นสถาบันเป็นที่สอนศิลปะอย่างเป็นรวมสมัยอย่างเป็น contemporary แล้วก็เป็นที่เป็นทางการนะฮะ What happened? Sorry. And the second one is the existence of royal palace and its political power. The existence of royal palace had formed a strong distinction of high art and low art, or agricultural and spiritual culture. Art has been used as part of traditional and religious rituals. And then the third one is Jogja as the center of intellectual movement in Indonesia. The biggest and oldest university in Indonesia, Gadjah Mada University, is also located in Jogja, and since long period had contributed to dynamic intellectual atmosphere and political movement in the city and the country. นอกจากนี้ก็ยังมีพระราชวังค่ะที่เป็นตัวแทนของการพลังอำนาจทางด้านการเมืองค่ะซึ่งมันได้เป็นตัวแทนของทั้งศิลปะของชนชั้นสูงหรือว่าชนชั้นล่างรวมถึงทางด้านจิตวิญญาณด้านเกษตรกรรมกับจิตวิญญาณของวัฒนธรรมของพวกเขาเองมันถูกใช้เป็นสัญญาของอำนาจหรือว่าพลังงานเหล่านี้นะคะแล้วก็อันที่3ก็คือศูนย์ทางปัญญาศูนย์ทางการขับเคลื่อนทางปัญญาของอินโดนีเซียค่ะซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดที่ชื่อว่ากัจจามาดานะคะเป็นสถาบันที่ส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาด้านวิชาการแล้วก็การเคลื่อนไหวทางสังคมในเมืองนี้เสมอมาค่ะ So the blend of being student city, a highly respected heritage site, and the growing popular tourist destination all have been rapidly changing the facade of Jogja in the last decade. The gentrification spreads out, the massive building projects happening all over the city, and the new urban lifestyle is introduced through the modern shopping malls, Western style of coffee shops and restaurants, and many others. Those are juxtaposed together with the imagination of Jogja as an original Javanese city where exoticism is easily sold. So within that changing context, how do we develop our biennial? Okay. ก็เมืองโจกจาเนี่ยปัจจุบันเป็นเมืองที่คล้ายๆกับถ้าจะเทียบเชียงใหม่ก็เปรียบเทียบได้ครับก็มีหลายจุดที่มันคล้ายๆกันก็เป็นเมืองถือว่าเป็นเมืองมรดกทางปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและจากต่างประเทศแล้วก็เป็นเมืองสำหรับนักศึกษามีมหาลัยตั้งอยู่ที่เมืองนี้หลายสถาบันทีเดียวแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมกับความเจริญการพัฒนาของประเทศที่มีความเป็นเมืองสูงขึ้นแล้วก็กระจายขยายตัวเมืองออกไปเรื่อยๆโดยมีการสร้างห้างสรรพสินค้ามีการเปิดร้านกาแฟในรูปแบบของแบบเชิงเวสเทิร์นแล้วก็อื่นๆซึ่งพวกนี้ก็จะมาพร้อมกับภาพพจน์ของเมืองโจกจาในความคิดของคนอินโดนีเซียหรือเฉพาะคนชาวจาวาว่าเป็นเมืองหลวงของความเป็นจาวาหรือเป็น cultural city ที่เชิงexotic ที่เชิงก็exotic นะครับก็ในบริบทที่เป็นอย่างนี้ Biennale มีบทบาทอะไรยังไงแล้วควรจะดำเนินการยังไงดีครับ So I would like to start with the history of the Biennale Jogja itself. So the tradition of Jogja Biennale started in 1988 and had formed a long history in Indonesia visual art scene. First, it was called as Painting Biennale, so only painters and only painting exhibited.
where organizers focused only to painting as the medium. In 1992, there were many young artists protested the limitation of this medium, and they created their own biennial called as Jogja Biennale. And the word Biennale itself literally means wild, where they used public spaces to make performances and installations works. Some of them were Dadang Kristanto, Heridono, Agung Kurniawan, Ong Hariwahyu, F.X. Harsono, and many more. This also marked the shifting of new aesthetic and of art practice in Yogyakarta. Since then, the Biennale organizer has included more and more different mediums. ค่ะก็เริ่มต้นของเดือนเล่ที่ยกยานะคะเริ่มต้นที่ในปี 1988 นะคะแล้วมันก็ได้ฟอร์มรูปแบบของศิลปะของอินโดนีเซียมาอย่างในเชิงทัศนศิลป์อย่างเนิ่นนานนะคะจริงๆตอนแรกมันถือว่าเป็นเบเนเล่ในเชิงภาพจิตรกรรมที่คนที่รวมกลุ่มกันมันจะเน้นแค่เป็นพวกภาพจิตรกรรมเท่านั้นนะคะแต่ต่อมาในปี 1992 ก็เริ่มมีศิลปินหน้าใหม่ๆค่ะที่อยากจะคัดค้านกับข้อจำกัดเหล่านี้แล้วก็เริ่มจัดตั้งกลุ่มเบเนเล่ของเขาเองที่เรียกว่ายกยาบินาวซึ่งบินาวหมายถึงเป็นวาวติดมันติดอะค่ะนั้นไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบประเพณีที่ถูกจัดมาซึ่งเขาจะใช้พื้นที่สาธารณะในการจัดงานแสดงแล้วก็การเพอร์ฟอร์มต่างๆค่ะก็จะมีศิลปินมากมายที่เข้าร่วมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นมุมมองของสุนทรียะในแบบใหม่สำหรับคนอินโดนีเซียหรือในกลุ่มของเมืองยอกยาเองค่ะ So this the Jogja Biennale in 1992, as I mentioned before, become the mark for the shifting of the aesthetic and introduce also the new generation of visual artists in Yogyakarta. And after that, they become part of the new internationalizations in the art scene. Like after that, Heridono and then Dadang Kristanto were invited to the Asia Pacific Triennale and many other international exhibitions for the first time. And also this Jogja Biennale 1992 become important to introduce also the use of public space and utilize also like everyday life object as part of installation that never really happened before. Started with the new art movement in the 70s, but they're not really shown in public space. So this become like one of the important mark for the shifting of the aesthetic. This is like some example where they also include like traditional ornaments, and these were displayed in the train stations in Yogyakarta. And then the second picture, for example, they use also the rice field as the site for the Biennale. พูดถึงความสำคัญของการจัดโจกจับบินาเล่ในปี 1992 ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ว่าโจกจับบินาที่จะเล่นคำว่าบินาที่แปลว่าวายหรือว่าติดอะไรอย่างนี้ที่มัน ก็ยังภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็จะมีการจัด performance บนคืองานนี้มันสำคัญตรงที่มันการใช้พื้นที่สาธารณะในการจัดงานแสดงซึ่งมันเป็นหนึ่งในการที่จะคิดใหม่หรือจินตนาการใหม่กับบทบาทของพื้นที่สาธารณะสำหรับทั้งผู้ชมและศิลปินที่ร่วมงานด้วยแล้วศิลปินหลายคนที่ร่วมงานในรอบนี้ในปี 1992 ได้โอกาสหลังจากงานในครั้งนี้ที่จะไปแสดงบนเวทีโลกร่วมงานที่ประเทศอื่นในเบียนาเล่ที่อื่นๆหลังจากนี้แล้วก็ภาพที่เห็นเมื่อกี้ไปแล้วก็จะเห็นนอกจากมีโปรแกรมมีการจัดรูปประติมากรรมบนอย่างภาพบนสายที่เห็นก็บนในทางรถไฟของยกจากหรือภาพด้านขวาก็เป็นการตั้งอยู่บนใช้พื้นที่ที่เป็นทุ่งนาเพื่อที่จะจัดงานแสดงหรืองานศิลปะต่างๆเป็นการ reimagine บทบาทของ space
So for almost 20 years, Jogja Biennale always focus on the practice of artists from Jogja itself. Sometimes it developed to be national event, but most of the time it really trying to focus to build the infrastructure in the city itself. So over the time, the Jogja Biennale went on to become one of the most important art events in the country, revealing artistic achievement as well as presenting the latest art discourse among artists and art practitioners. A variety of narrative formats and proposals for the Biennale have been tried and celebrated to a various dynamic interaction with local residents. The Jogja Biennale has grown in an organic way, bloomed without the established infrastructure, without the full support from the government, that this will immediately make it different from the most Biennale taking place in developed countries. ตัวยอดยาเบนเล่นะคะก็จะเป็นการส่งเสริมการสร้างการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือว่าการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมนะคะอาจจะมีคล้ายๆกับเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมมีการท้าทายในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมที่เยอะดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสที่ค่อนข้างสำคัญและเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างใหญ่มากสำหรับประเทศอินโดนีเซียทุกครั้งที่มีการจัดงานเบนเล่นี้ค่ะ So after the period of 2 decades, Biennale Jogja facing new challenges that force it to reflect upon its role and position to contribute not only to the development of art infrastructure but also to questions again the artist's fashion and positions with regard to the latest social context in Indonesia, and also to questions again what is the position of Indonesian art and in the local city to the globalizations.ก็คือดังนั้นการที่จะขยายวาระหรือคำถามต่างๆ discourse ต่างๆแค่จากในอินโดนีเซียให้ขยายไประดับโลกก็จะรวมเอาเพื่อนบ้านที่อยู่ในสภาพภูมิศาสตร์หรือว่าลักษณะทางธรณีที่คล้ายๆกันก็คือบนแนวเส้นศูนย์สูตรนะคะจึงเป็นการเปิดโอกาสที่จะให้มีการศึกษาหรือพบหาความหลากหลายและก็ความคล้ายคลึงกันของประเทศต่างๆเหล่านี้ที่คล้ายๆกับตัวอินโดนีเซียเอง So since 2011, before we always organize the Biennale in a very organic way. So every time, or maybe 3 or 4 months before the Biennale happened, they created the committee to organize the Biennale. So there is never a fixed organization to run the Biennale. So since 2010, we developed what's so-called as Yogyakarta Biennale Foundation, who will be running the Biennale at least until 2022. And this Jogja Biennale Foundation came with the idea to organize what's so-called as a Biennale Equator series. So every 2 years, we choose to work only with countries in Equator area. Every 2 years, we invite guest country. Those are the countries in the Equator lines. So we have also like very specific limitations. It should be 23 degrees above equator lines and 23 degrees below the equator lines. So all the countries that we choose should be in that geopolitical limitations. So Omri. ค่ะก็จริงๆก่อนหน้า 2011 ค่ะการจัดเป็นแต่ละครั้งก็จะค่อนข้างเป็นแบบเกิดขึ้นเองของมันนะคะแล้วก็ไม่ได้มีองค์การจัดตั้งพิเศษอะไรที่จะมาจัดอาจจะมีการเตรียมงานก่อนงานจริงประมาณสัก 3-4 เดือนแต่ก็มันจะหลวมๆสักทีเดียวค่ะแต่หลังจากตั้งแต่ 2011 เป็นต้นมาค่ะเขาก็เริ่มก่อตั้งเป็นฟาวเดชั่นของยกยาเบนเล่ค่ะซึ่งธีมของเขาก็อย่างที่พูดก็คือจัดบนเส้นศูนย์สูตรซึ่งก็คือ23 องศาที่กลางเหนือจากเส้นศูนย์สูตรแล้วก็23 องศาใต้จากเส้นที่กลางนั้นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม
ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณเหล่านี้ก็จะถูกคัดเลือกคัดสรรค่ะโดยจัดในประเทศใดประเทศหนึ่งทุกๆ2 ปีค่ะ So the idea of Equator itself also leads us to started with historical research where we found or we trace back to the 1950s movement when Sukarno, our first president, started also the Asia-Africa Conference in 1955. So we found that many of the countries invited for the conference actually were in the Equator's area. So for us, actually, the idea to work with Equator as geopolitical standpoint is also a reflection to learn again our history and to get the spirit of Asia-Africa Conference in 1955 as our like diplomatic historical success. ก็ในเมื่อจะตั้งคอนเซ็ปต์ให้กับนิทรรศการของตัวเองว่าเป็น Equator Series หรือเส้นสู่โลกก็มีที่มาทางประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียนั่นเองครับก็คือในยุค 1950 ในยุค 50 ซึ่งเป็นสมัยของนายกสุการโนในปี 1955 มีการตั้งจะเรียกว่าอะไรครับ Non-Aligned Movement ประเทศสหภาพประเทศที่ในตอนนั้นไม่เข้าค่ายของจะเป็นฝ่ายอเมริกาไอประเทศพวกเน้นระบบทุนนิยมกับไอฝ่ายโซเวียตยูเนี่ยนที่จะเป็นแบบสังคมนิยมก็จะเป็นอีกกระแสหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่ปี 1955 แล้วก็รับแรงบันดาลใจจากจุดนี้ในการที่ดำเนินคอนเซ็ปต์ของงานว่าโอเคเป็น Equator Series แล้วก็คัดประเทศที่มีความคล้ายแล้วก็มีความสัมพันธ์และสามารถเชื่อมโยงได้โดยใช้คอนเซ็ปต์นี้เป็นหลัก So the first edition we work with India and I have the opportunity to co-curate these exhibitions and the events with Suman Gopinath from India. So the idea always every time we have the Biennale, we invite one Indonesian curator and one curator from the local partners, and they are always working together to develop ideas for the event. The first one was me and Suman Gopinath, and we choose Shadow Lines as the title, where reflects also the theme of spirituality, religiosity, and diversity, and also to trace the history of beliefs and religions in India and Indonesia. ในการจัดครั้งแรกที่จัดที่ประเทศอินเดียนะคะก็จะเป็นคุณอาริยากับคิวเรเตอร์อีกคนหนึ่งจากประเทศอินเดียเองคือทุกครั้งที่มีการจัดในประเทศต่างๆเขาจะคัดเลือกคิวเรเตอร์จากอินโดนีเซีย1 คนแล้วก็คิวเรเตอร์ท้องถิ่นอีก1 คนในการร่วมกันมาถกหรือมาดูว่าที่จัดแสดงขึ้นจะมีอะไรบ้างโดยที่เขาจะคำนึงถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติทางศาสนาแล้วก็สุนทรียะต่างๆ So it has to be underlined also that every time we choose the country that we want to work with, it was always happen with a very intense discussion. And why for the first time we choose India, we learn also from the historical references that before in Indonesia, during the Silk Trade movement and also all the new internationalizations with all the ports and trading, when Indonesian people or Japanese people refer to the word the West, actually it refers to India. So the notion of the West had changing also ideologically, not only in terms of the geography, but also the changing of the geopolitical meaning. So we try to look at again the connection between Indonesia and India, and spirituality and religions become one of the very clear proof that most of traditions and local wisdom in both countries are connected. แล้วเหมือนกับ
การที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดนิทรรศการขึ้นมาในแต่ละครั้งก็จะต้องเกิด การ discussion ที่จะเกิดไอเดียแล้วก็ทำให้เราต้องแบบวิจัยแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของทั้งประเทศเจ้าภาพแล้วก็ทั้งประเทศที่ถูกเชิญมาร่วมงานด้วยอย่างที่พูดถึงเคสของการจับมือกับศิลปินจากอินเดียนะฮะคือก่อนที่จะมีนิทรรศการขึ้นมาในรอบนี้ศิลปินอินโดนีเซียมักจะใช้ศิลปะทางตะวันตกเป็นที่อ้างอิงเป็น reference แต่ในเมื่อจับมือกับศิลปินและก็ผู้ร่วมงานจากทางอินเดียคำว่าตะวันตกเปลี่ยนความหมาย เพราะว่าจากอินโดนีเซียไปที่ตะวันตกก็จะเจออินเดียเหมือนกันแล้วก็ต้องศึกษาแล้วก็ขูดประเพณีพื้นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ในอินโดนีเซียขึ้นมาแล้วก็ดูว่ามีความเชื่อมโยงและมีทางประวัติศาสตร์มีความสัมพันธ์อะไรยังไงหาลิงก์ที่จะเชื่อมโยงระหว่างความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมที่จะคอนเนคระหว่างอินเดียกับทางอินโดนีเซียด้วยครับ So these are some of the works displayed during the Biennale. The first one, the top left one is from Rias Komu, who 2 years after the Biennale also organized the Kochi Biennale in South India, in Kerala. And then next is the work by Teresia Agustina, and below that is Anita Dube, who is now curating the next Kochi Biennale, and the last one is from Albert Jonathan. The second edition is not a dead end, where Indonesia meets Arab countries. As I mentioned also with India, we always try to reinterpret the idea of other countries or other geopolitical notions every time we make the Biennale. So we also discuss a little bit about why we prefer to call it as Arab countries rather than Middle East, for example, because Middle East is the real term that created by the West. When they see the Arab countries, from their position, it's Middle East. But actually, in Asia, we don't see Arab as Middle East because they are in the west part actually. So rather than mentioning those countries as Middle East, we try to change also ideologically that this is Arab countries rather than calling it as Middle East. Also against the idea to always use the term from the Western theories. ค่ะแล้วในการดูเลขเวเตอร์ครั้งที่2ก็ที่จัดที่อาหรับนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็เหมือนกันคือจะมีการถกเถียงถึงความหมายหรือวิธีการตีความของสิ่งต่างๆที่เป็นบริบทของพื้นที่นั้นอย่างเช่นเรื่องของการเรียกพื้นที่อาหรับว่าเป็น Middle East หรือว่าเป็นส่วนตะวันออกกลางนะคะซึ่งวิธีการเรียกว่าตะวันออกกลางนี่เป็นวิธีคิดของกลุ่มตะวันตกจริงๆที่เป็นกลุ่มชาวยุโรปหรืออเมริกันที่มองมาทางตะวันออกแล้วก็พบว่ามันมีตะวันออกกลางแต่จริงๆแล้วสำหรับเราชาวเอเชียเราไม่มองเขาว่าเขาอยู่ตะวันออกกลางเลยสำหรับเราเขาอยู่ทางตะวันตกซะด้วยซ้ำดังนั้นอันนี้จึงเป็นการท้าทายความหมายหรือการตีความอีกอันหนึ่งสำหรับBiennaleครั้งนี้ค่ะ So this Biennale was co-curated by Agung Hujatnika from Indonesia and Sarah Rifki from Egypt, focused on the countries of Saudi Arabia, United Arab Emirates and Egypt, involving 25 artists from Indonesia and Arab. So it's quite, because in Indonesia the problem with custom is very difficult, so every time we had the Biennale we always organize also residency programs where we invite artists from the country partner to stay and doing residency for 2 or 3 months. So we try to limit all the shipping because it's almost impossible to bring all these the works to Indonesia and have to send back to the artist's location. So residency become one of the most effective methods to have all these artworks from guest country. So
the second Biennale also to mark the first opportunity to send Indonesian artists to the first country. So before we only invite artists from the guest country to come, but this time we started to send also artists, Indonesian artists to the guest country. So we sent 5 artists to Arab Emirates and Egypt, and it's very difficult because we cannot send Saudi Arabia to artists to Saudi Arabia because there is no cultural visa to Saudi Arabia. So Indonesian people can go there only for Hajj and trading. พูดถึงในปัญหาต่างๆในการ organize ในการจัดการเทศกาลที่เคลื่อนที่แบบนี้นะฮะอย่างในการที่จะส่งศิลปินอินโดนีเซียไปร่วมงานที่ประเทศต่างๆในหมู่ประเทศอาหรับเช่นซาอุอาระเบียยูไนเต็ดเอมิเรตส์และก็อียิปต์มีปัญหาหลากหลายแต่ก็พยายามหาวิธีที่จะแก้หรือหลีกเลี่ยงเช่นส่งศิลปินไปล่วงหน้า 2-3 เดือนเพื่อที่จะแบบเรสซิเดนต์ไปด้วยแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งงานที่เขาแบบสร้างขึ้นมาแล้วก็ยังมีปัญหากับเรื่องต่างๆวีซ่าเช่นการที่ไปซาอุมันไม่มีวีซ่าประเภทเชิงศิลปวัฒนธรรมก็คือต้องไปยังไงก็จะมีปัญหาตรงนี้แต่ก็ในที่สุดก็สามารถที่จะแบบข้ามจุดนี้แล้วก็จัดขึ้นมาเป็นจริงได้ So from the picture, the first one is the video work by Wild Shauki, artist from Egypt, and then the blue one is from Vensa, Kristiawan from Indonesia, and the third one is a project by Shagini Ratnawulan, Indonesian artist also. And also in this Biennale, we use different venues, at least 5 exhibition space and many outdoor performance happens. And then the third edition, the third Equator series is Hacking Conflict, Indonesia meets Nigeria. So we go from India and then go further to the west side until we go back again to the Southeast Asia area. So actually, when we started to work with African countries, also we have to discuss very intense about the choice of the countries. Not so many African countries actually really in the equator part where we have the limitation of the 23 degrees. So we have choice of Nigeria, Senegal, I forgot the other one, so 4 choice. But we start to think about what we are doing not only for the art but also for historical connections. And we found, we think that every time we work with a country, we have to work through the embassy. And among the 4 countries that we were going to choose, only Nigeria that has Indonesian embassy in Africa. So in the end, we choose Nigeria. It is also quite interesting period because when we did this Biennale in 2015, actually remarked the 60 years of Asia-Africa Conference. So it happens at the same time with the celebration of the 60 years of Asia-Africa Conference. So this edition was curated by Walk the Rock, Indonesia, and Jude Agnowi from Nigeria. And as I recall my period of working with the Biennale, maybe this one is one of the most successful Biennale in terms of the relationship between the artists and from both countries. We invited 7 artists from Nigeria to come to Indonesia and develop so many interesting projects with the local community and doing collaboration with local artists, and seems like they're super happy with what happened in the art scene in Jogja, and then in a way it gives them the confidence also to do the Biennale in Nigeria. And last year, actually for the first time, they have also Lagos Biennale.
ครั้งที่3ที่จัดที่ไนจีเรียนะคะจริงๆแล้วในกลุ่ม Foundation เองเขาจะมีการขออภัยค่ะไม่ได้จัดที่ประเทศนั้นนะคะแต่ว่าจัดที่ยอกยาค่ะก็ในครั้งที่3ที่เลือกไนจีเรียค่ะเพราะว่าในพื้นที่ที่อยู่ในกลุ่มแอฟริกานั้นนะคะจริงๆมันมีหลายประเทศที่จะให้เขาเลือกแต่ว่าในการปฏิสัมพันธ์ติดต่อประสานงานจะทำผ่านกงสุลนะคะดังนั้นจะต้องมีเพียงไนจีเรียที่เป็นประเทศที่มีกงสุลของอินโดนีเซียอยู่ที่นั่นนั้นจึงสามารถทำการติดต่อกับประเทศนั้นได้ค่ะแล้วก็เป็นความบังเอิญด้วยที่มันครบรอบ60 ปีเอเชียกับแอฟริกาสมัชชาเอเชียกับแอฟริกาพอดีในปีที่พวกเขาจัดแล้วก็ถือว่าที่จัดที่แอฟริกาจัดที่ไนจีเรียนี้ถือว่าเป็นรอบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเพราะว่ามีการร่วมมือกันของศิลปินท้องถิ่นแล้วก็มีการทำการกระตุ้นการค้าขายระหว่างประเทศมากขึ้นค่ะ Yeah, so the first picture here is the work by Olan Rewajutejioso. He used like very old abandoned house. It was like very ghosting, very dirty spaces in the beginning when we came to the venue. And then for a month, he worked to collect all the trash and found objects around the surrounding of the kampung, of the village. And he created like this kind of installation made of those trash. So actually, this is like almost the same practice as El Anatsui, the very influential Nigerian artist. And the next one is a project by the big installation is a project by Marianto and Victor from Nigeria. So as you can see, the wall was made from oil drums, which is in a way discuss the same phenomena of the oil industry between Indonesia and Nigeria. And one below that is a project by Aderemi Adegbite. It was very difficult for me the first time. I have to pronounce all the African names, but yeah. So this project, Aderemi went to all the families in Yogyakarta, the Muslim families, to compare the lifestyle and the differences between Muslim family in Lagos and in Yogyakarta. The last project is video installations by Anggun Priambodo, where he invite the audience to go up to the bamboo house, where he display 5 videos of his residency in Lagos. So, the name is okay if you cannot pronounce the name. พูดถึงที่มาอันนี้คือภาพงานต่างๆที่โชว์ในรอบปี2015นะฮะก็มีงานของทั้งศิลปินอินโดแล้วก็มีของศิลปินจากไนจีเรียซึ่งจะมีเปิดประเด็นหลากหลายทั้งอย่างเช่นภาพขวาบนที่เห็นที่จะเป็นถังน้ำมันกออยู่เป็นกำแพงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีภาพด้านหลังที่เหมือนจะเป็นไฟไหม้เกิดขึ้นมาจากระเบิดในสักอย่างก็คือเป็นการเปิดประเด็นเรื่องอุตสาหกรรมการเจาะน้ำมันซึ่งเป็นบิสเนสที่ใหญ่มากในประเทศไนจีเรียและทางอินโดนีเซียด้วยก็เป็นจุดที่ทั้งสองประเทศนี้มีความคล้ายแล้วก็เชื่อมโยงประเด็นที่มีส่งผลกระทบแน่นอนกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านแล้วก็ทางการเมืองแล้วก็เรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆแล้วก็มีศิลปินไนจีเรียคนหนึ่งก็เอาประเด็นความเป็นมุสลิมมาเป็นคอนเซ็ปต์ในการจัดงานของเขาที่เห็นในภาพขวาด้านล่างครับก็เอาความเป็นอยู่ชาวมุสลิมในประเทศอินโดเอามาเปรียบเทียบกับชาวมุสลิมที่อยู่ในเมืองเลโกสแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันก็ทำงานออกมาใช้นี่เป็นแรงบันดาลใจนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวในการที่จะแบบเปิดโลกทัศน์แล้วก็เปิดประเด็นต่าง
Yeah. So last year we did the 4th edition of the Biennale Equator series. This is Age of Hopelessness, where we have Brazil as the guest country. So this was curated by Pius Sigit Kuncoro. So for the first time of the Equator series, we only have one curator. Something wrong. So yeah, we work only with consultant to choose the 14 artists from Brazil. And sorry, I don't have image for this one. ก็ครั้งที่10นะคะก็จัดที่จัดร่วมมือกับบราซิลค่ะซึ่งเป็นคิวเรเตอร์เฉพาะจากอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นครั้งที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่ามีคิวเรเตอร์แค่คนเดียวแล้วก็ไม่มีรูปภาพตัวอย่างงานที่แสดงให้เห็นนะคะก็อาจจะขอข้ามไปก่อน So those are a little bit of story of the 4 editions that we have been done during the Biennale Equator series. And it has to be noted that actually the Biennale exists around all the other festivals and independent art initiatives in Yogyakarta. So every year at least 60 art festivals are held, and mostly all funded by the community itself. So the government very rare giving become the main funder for all the festivals. So most of the festivals really created by the initiative from the art practitioners. And also it is important to note that in Yogyakarta itself there is almost no real art infrastructure. There is no art museum and commercial galleries, no proper university space, for example. So most of the exhibition happen in small independent art space, such as Cemeti Art House, which is now changed to Cemeti Institute for Art and Society, or the collective MES 56, Sangkring Art Space, Sarang, S House Collective. This is all almost artist-run initiatives and spaces in Yogyakarta. So with all this situation, it is important to re-question again the role of the Biennale in this like very independent situations. แล้วก็พูดถึงบริบทในเมืองยกจานั่นเองนะครับในการจัดBiennaleขึ้นมาทุก2 ปีคืออย่างที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ที่ในสไลด์เมื่อกี้คือทุกปีมีนิทรรศการศิลปะอย่างน้อยสัก60 กว่างานที่หาทุนกันเองนะครับ DIY มากแล้วก็มีรวมทุกประเภทครับมีเทศกาลภาพยนตร์เทศกาลร้องรำมีรวมสมัยมีแบบ traditional มีนานาชาติมีแบบศิลปะพื้นบ้านมีทุกประเภทเลยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแม้ว่าสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อต่อการจัดนิทรรศการขึ้นมาอย่างที่เขากล่าวคือยังไม่มีในเมืองโจกานั่นเองไม่มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะเลยแล้วแกลเลอรี่ขนาดใหญ่ก็ไม่มีเลยคือทุกสิ่งอย่างแล้วพื้นที่สำหรับการแสดงศิลปะแม้ว่าในมหาลัยก็ไม่มีคือเป็นการจัดขึ้นมาเองที่พึ่งตัวเองมากสูงเลยทีเดียวนะก็มันแสดงถึงความกระตือรือร้นของชุมชนศิลปินแล้วก็ผู้นำศิลปะในโยกาแล้วก็ทั้งประเทศอินโดนีเซียแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับการตอบโจทย์ถึงเรื่องของการอำนาจหรือว่าความสามารถในการจัดBiennaleที่ไม่ได้พึ่งพิงกับรัฐนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความหมายจากชนคนในท้องถิ่นจริงๆเองพึ่งพาตัวเองSo usually we have the exhibition for 45 days in the beginning, and now we try to expand it to 60 days. It's not very common in Indonesia that we have like 90 days or 100 days of the exhibition. So during the
period of 45 days, we also held what's so-called as Festival Equator and also parallel events, where this gives the opportunity for local artists to work with the society, like the community within the framework of the country, the guest country, and the specific theme from curatorial exhibitions. So we can see here some activities we did with children, and then, for example, the one in the right corner, your right corner, is actually the activities we did in some markets in Yogyakarta, where we perform with traditional dancer and discuss again about the myths or the narrative of Ramayana and Mahabharata that was very strongly showing the connection between Indonesia and India, for example. So we try to expand also the narratives not only in the exhibition space, but also in all the sites where the society actually connected to history of globalization. And then the middle one, actually we same in the narrative of Ramayana and Mahabharata, we invite the local people to create all the costume from the use or the trash, like the plastic trash become the costume for performances. And then with the children, we did a workshop to make, this project is called The Letter to God. So we invite the artists to talk with the children about differences of religions in Indonesia, and they make letter on the mask. It was quite interesting because in the beginning we worked with Islamic school in one village, and they refused to make like the marks from church building or temple building, because they said, oh, I'm Muslim, so I cannot make like this church building or temple as my marks because it's not our identity. But in the end, we negotiate, we talk more with the teacher, with the parents, and then we had like celebration when we have these children to have carnival along the city with all different marks made from different religious buildings. So this also to show the connection, how we interpret all the narratives, not only on the idea of making art, but also to create a bigger connection with the local society. So I think that's bringing us back to this role of the Biennale. So working in the Biennale for 6 years, almost 7 years, then I reflect also what is not the failure or the success of the Biennale, but the role that we can apply to the society. So for us, the first one we learn about the institutionalizations, because as we mentioned before, we never have like a real institution running the Biennale. It always like just changing committee, so that's why we don't really have the future plan or programs planning. Everything always happen almost spontaneously. So with the Biennale, with the Equator series, with the foundation, we learn how to institutionalize all this thinking and program and bring us to more ideological positions. And then also it's important for the knowledge production and aesthetic experimentations. And also it shows also the role as the site of artistic production, especially through collaboration and residencies, commission works, and others. Also it become important informal education system, because every time we organize the Biennale, we were helped at least by more than 500 volunteers from different universities in Yogyakarta. And they keep coming back and volunteering for us until some of them now become quite successful art managers. So in a way, the Biennale become like learning process for the people who wants to work in the art
in the art scene in Indonesia, because we don't really have the school for art management, or we don't have the program of art history in the university. So mostly everything is really being learned by doing. And then for us it's important to keep the role and position of Biennale as a way of the glimpse of festivity, celebration of different culture and art practice in Yogyakarta. So that's why, aside of the main exhibition, we always use the festival Equator for the common people to participate in the Biennale, and also we always have the open call for artists who are not chosen by the curator, but they still can participate in the Biennale through parallel events. So this way we try to make the Biennale as open platform as possible for everybody in the city. Thank you very much. So this is my last question actually after all the presentation, all the practice we have been trying to do. So can Biennale be an agora for this society today? Thank you very much. ก็สรุปสั้นๆนะคะคือการที่จัดเบนเนเลของยกยาเนี่ยคือการมันเริ่มต้นจากการทำกันเองนะคะเริ่มต้นกันเองแล้วพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งที่รวมกลุ่มกันทำแล้วก็ไม่ได้เป็นสถาบันไม่ได้เป็นองค์กรอะไรอย่างชัดเจนนั้นการทำเบนเนเลแต่ละครั้งเหมือนเป็นกระบวนการเรียนรู้ของพวกเขากันเองนั้นพยายามที่จะเปิดพื้นที่ให้มากที่สุดที่จะให้ศิลปินจากต่างชาติเข้ามาทำงานร่วมกับคนในชุมชนจึงต้องให้พวกเขาเข้าไปทำกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะพื้นที่ส่วนตัวคือการเอาพื้นที่ส่วนตัวนั้นออกมาร่วมแบ่งปันกันในชุมชนแล้วก็ศิลปินเองที่แม้ว่าจะไม่ได้ถูกคัดเลือกโดยองค์กรนะคะที่จะมาเป็น artist residency ศิลปินในความรักแต่ว่าศิลปินอื่นๆก็ยังคงถูกส่งเสริมให้เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนเพื่อที่สร้างเป็นงานแสดงขึ้นมานั้นบทบาทของบินเล่สำหรับยกยาเองคือเขารู้สึกว่ามันเป็นการทำให้เป็นรูปแบบองค์กรมากขึ้นเป็นรูปแบบกระบวนการที่เป็นทางการมากขึ้นจากที่แบบทำกันเองบ้านๆนะคะก็ให้มันมีรูปแบบหรือวิธีคิดหรือวิธีการวางแผนงานที่มีระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งคือการสร้างความรู้แล้วก็ทดลองทางด้านสุนทรียะต่างๆให้กับศิลปินที่มาร่วมงานแล้วก็ให้กับคนในพื้นที่ในชุมชนเพื่อที่จะให้มันมีการถกเถียงหรือว่ามีการตั้งประเด็นว่าอะไรคือสุนทรียะอะไรคือศิลปะอะไรคือวัฒนธรรมที่เราร่วมมีอยู่กันแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือการให้การสร้างสิ่งต่างๆนะคะผ่านงานแสดงของศิลปินที่มาร่วมงานแต่ละครั้งนะคะแล้วก็เป็นการเรียนรู้ทางอ้อมก็คือเนื่องจากมันเป็นการทำกันเองบ้านๆนั้นทุกครั้งที่มีการจัดแต่ละครั้งมันก็จะมีการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นในมิติอื่นๆที่หลากหลายมากขึ้นว่าจะจัดยังไงหรือว่ามีบทบาททางสังคมต่อพื้นที่ชุมชนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเขาไม่เคยจัดกันเองไม่เคยมีความรู้อย่างนี้นั้นคนที่เข้ามาที่เป็นศิลปินจากข้างนอกที่มีประสบการณ์จากที่อื่นก็จะนำความรู้เหล่านี้มาให้เขาด้วยแล้วก็อันสุดท้ายก็คือบทบาทของเบนเล่คือการสร้างลักษณะของการเฉลิมฉลองความแตกต่างทางวัฒนธรรมความแตกต่างทางเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาแต่ว่าสามารถมารวมกันได้ในเบนเล่โจทย์สุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ที่เห็นผลจอนะแอนเบียนาเล่เบียนอัลโกราก็คือเวทีนะฮะก็เป็นศัพท์โบราณกรีกที่แปลว่าพื้นที่สาธารณะเนี่ยที่คนจะมาดีเบตมาถกเถียงมาประกาศมาพบปะคุยหรือเป็นที่วางของขายเป็นตลาดก็ได้ก็คือทำยังไงให้การจัดงานลักษณะเป็นเบียนาเล่เกิดขึ้นมาในแต่ละครั้งให้เป็นที่เกิดทั้งค้าขายทั้งการแลกเปลี่ยนระหว่างวัฒนธรรมศาสนาศิลปะต่างๆทำยังไงให้เกิดเป็นอาโกราขึ้นนะ My name is Boku. I am a national of Ghana, and I also participated in the first Lagos Biennale last year. And I know the organizers.
I just wanted to mention that Alanasri is Ghanaian, but he lives in Nigeria. Which said Yeah, he's from Ghana. I really like your presentation, and I'm wearing batik Batik. from Indonesia today. So you can share some commonalities right there. In terms of biennials, I'm a very big fan of biennials, and at the same time, I'm just very curious on how you reached out to different countries in Africa, such as Nigeria and Senegal. I've been to Senegal myself. I participated in the Biennale of Dakar, 2016, yes. And I'd like to know how you will continue when it comes to the Biennale happening in Indonesia, and how you will reach out to the people. So, as I mentioned before, for me, working with Nigeria was one of successful story in terms of how we collaborate with these artists. They stay quite long, like almost 2 months in Indonesia, and they really involved in the everyday life and the dynamics of the city. And I think because it's all, in a way, it's much smaller than Lagos. Most of the artists lives in Lagos, so when they come to Jogja, actually they felt like Jogja is like a village. It's very small and people knows each other, and it's quite easy to move around. So this changing of the physical situations also helped them to easily grab the feeling of the city, and they are very involved with other activities in Yogyakarta, and they create like strong network. So for us, the Biennale itself always being seen only as a starting point of further collaboration rather than become like the result of this encounter. After aside of we are still collaborating for the Lagos Biennial, we still have the connection. Some of the artists were invited to show the works in, for Lagos. What is the one initiated by Jude is Lagos Film Festival? No, Video and Film Festival, organized by the CCA, the Center for Contemporary Art in Lagos. So there are some Indonesian artists participate there, and also we still invite some of the Nigerian artists to be part of the project. And this also happens in the other countries, like with India. Also, we still connect through like different activities, and also with Egypt, and the next one is Brazil. So it is important to note that for us, the Biennale is just a starting point to learn and understanding each other. We want to keep the network until longer period of time, so it will be more like longer collaboration that will be initiated by the artists themselves or the organization themselves. So we just kind of like trying to open the path, open the closed and hidden street before. And it's quite interesting to underline also that most of the artists, like the one from India or from the Arab countries or Nigeria and Brazil, most of them, it was their first experience working with Asia or Southeast Asia countries, and the first time working with India. So this is very important reconnection for us if we refer to the history of Asia-African Conference. Thank you. ก็ขอถามถึงว่าในการจัดการระหว่างประเทศในแอฟริกากับงานที่เมืองจงจากนี่มันมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องจัดการตรงนี้แล้วก็พูดถึงว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากในการเชื่อมโยงระหว่างประเทศที่ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์น้อยถึงแทบจะไม่มีที่ผ่านมาอย่างเช่นเขาบอกคุณอาจารย์พูดถึงที่ผ่านมาการได้โอกาสร่วมมือกับศิลปินทางไนจีเรียเนี่ยพอศิลปินได้กลับไปที่บ้านเขาก็มีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดBiennaleขึ้นมาในเมืองจาการ์ตในประเทศเซเนกัลซึ่งถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านจากไนจีเรียสูงพอสมควรแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงและต่อยอดเช่นเดียวกับศิลปินที่เคยติดต่อแล้วก็เชิญมาแสดงจากอินเดียจากประเทศอาหรับต่างๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สำหรับศิลปินที่มาจากประเทศต่างๆที่ได้เดินทางไปร่วมงานที่เมืองจงจากหลายคนเป็นครั้งแรก
ที่ได้เดินทางแล้วก็เห็นความเป็นอยู่ของคนในไม่ต้องพูดถึงอินโดนีเซียทั้งเอเชียทั้งทวีปเลยก็เป็นการที่เปิดโอกาสที่ดีมากแล้วก็ได้มุมมองจากหลายฝ่ายที่เซอร์ไพรส์และดีอย่างเช่นถึงศิลปินจากเลโกสซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่มากพอเดินทางไปถึงเมืองโจกจาที่คนอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับต้นๆของบ้านเขาไปถึงเขาก็จะมาศิลปินจากไนจีเรียก็จะบอกว่าอ๋อที่นี่เหมือนเป็นหมู่บ้านคนก็รู้จักกันรู้ชื่อกันทักทายกันดีเป็นกันเองดีนะอะไรเงี้ยก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างทวีปแอฟริกาเอเชียอินเดียต่างๆ I have a couple of questions. My first question, I think, that I have never been to Jogja, Biennale, but seeing through your presentation, seeing that the work has really strong critical reactions to whatever topics. And I'd like to ask, how free artists can say about their ideas in this field. I mean, when we talk about cultural diversity, it means that people from different perspectives believe living together. But it doesn't mean that they have to agree on one thing altogether. For example, recently, a couple of weeks ago, I read from some news, one of the Malaysian artists saying about problems of living homosexual in Malaysia, and then that guy has been rejected from the Malaysian community itself. Not to mention the government censorship. So it's just like in Thailand or in Chiang Mai, if you say something that becomes really critical ideas against Buddhism, some communities or some people will come and stand up and say, no, this word cannot be true. When we talk about diversity, it seems like utopian idea that people can have a central or neutral platform that they can have like agreement on one thing, peacefully. But in reality, it's not that easy. That's my question, that how free artists can address whatever topics they like to say, because that limit. And my question is, second question is that, what is the censorship in this bill look like from the government? What is the government response to whatever artist project? Is that completely free, or how do you negotiate with this situation? Thank you. คำถามก็คืออิสรภาพในการแสดงออกของศิลปินที่ไปร่วมงานนะคะมีมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในบริบทของความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางเชื้อชาติแล้วก็ชนชาติทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ท้าทายอย่างเช่นตอนที่ศิลปินชาวมาเลเซียที่เขาพูดถึงเรื่องของเพศที่3หรือว่านักร่วมเพศนะคะเขาก็จะถูกต่อต้านถูกแบนทันทีแล้วก็มีการเซ็นเซอร์อย่างรุนแรงเขาก็เลยถามว่าในการจัดของยกยาเบนเล่เองมีศิลปินถูกให้พื้นที่มากน้อยแค่ไหนอิสรภาพมากแค่ไหนในการพูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะศึกษาออกมาแล้วคำถามที่2คือว่าแล้วตัวรัฐบาลเองนะคะเข้ามามีบทบาทในการเซ็นเซอร์เนื้อหาในการแสดงงานของเบนเล่หรือไม่เท่าไหร่ So actually the situation of the context of the social politics in Indonesia changing after 1998 yeah. With the failure of the New Order regime, the second president. So before during the New Order, it was almost impossible for artists to openly criticize the government. But of course, some artists they still express their critical thinking through many different symbols of the artworks. So the government not really control in the sense of the content at that time. It was not very often that actually artists were in difficult situation after they express criticality. But most of the time, the artists they have to follow some bureaucracy before they can exhibit
like very critical works. Like for every exhibition before the 1998, you have to get the permissions from the local authority, and usually this involve also police and military. So without the permits, you cannot do the exhibition. But usually police, they didn't really check the content of the exhibition. So as long as you submit, then it's kind of like okay. But this kind of like procedures of during the for doing like exhibition already create the self-censorship sometimes to the artists. Even the police didn't check, the artists felt like still there is the fear from their self to be very openly critical. But still, like you can find, like even before 1998, it was like the time when the artists become very political. I guess the tension between, like the strong censorship or the strong control from the country and the feeling of or the desire to be part of the struggle of democracy become new challenge for the artists, and they like it. They even were more critical before New Order. And after 1998, it was changing. There was no like strong control anymore from the government, so you don't have to get the permission anymore to make exhibitions or events in many different public space. You can just do whatever you want, and also in terms of the content, it's almost as free as that. Most of the time, the government never check. And also, as I mentioned before, in Indonesia, almost the government never really give money to artists to support the activities. So when they don't give the money, they don't have the control of what the artist is doing. So it's quite interesting that the community actually grows the support from themselves almost like more than 40, 50 years, and this already give like the strong sense of the community defense. So the government never really told the artists what to do. The censorship sometimes come from the civil group itself. So I think in the last 5 years there are some conflicts, or more like if they are more afraid of the issue of, for example, pornography or sexual orientations rather than political, because most of the protests coming from like Islamic group. So in terms of the political situation, the artists never really get like any control and censor anymore. ค่ะก็ถ้าหากเป็นการเซ็นเซอร์มันจะอาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างเข้มงวดก่อนปี 1998 ตอนที่ยังไม่ล้มล้างรัฐบาลทหารนะคะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วการเซ็นเซอร์ก็น้อยลงแต่จริงๆแล้วการเซ็นเซอร์โดยหลักค่ะก่อนหน้า 1998 คือถ้าหากเราทำการขออนุญาตผ่านทางการนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วทหารและตำรวจจะไม่ค่อยตรวจเนื้อหาของการแสดงงานเท่าไหร่แล้วนั้นศิลปินก็จะใช้ช่องโหว่นี้ในการที่จะแทรกพวกสัญญาต่างๆที่เขาต้องการที่จะสื่อเข้าไปในงานแทนที่จะเป็นเนื้อหาแบบต้องๆอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันจะคล้ายๆกับใช้วิธีการนี้ในการที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เซ็นเซอร์พวกเขามันน่าจะเป็นตัวของเขาเองนะคะตัวของศิลปินเองว่าจะจัดแต่ละครั้งที่เขาจะคิดว่าอะไรมันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมมันจะมีบริบทแล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างที่จะกดดันเขาอยู่เนี่ยค่ะแต่หลังจากปี 1998 มาแล้วค่ะมันก็แทบจะไม่มีทหารหรือว่ารัฐบาลเข้าไปเซ็นเซอร์อะไรมากแต่ว่าความเข้มข้นในการที่จะแสดงออกศิลปินก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันเหมือนกับว่าพอมีการห้ามการแสดงออกพวกเขาก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะแสดงออกแต่พอเขาบอกว่าโอเคเธอแสดงออกได้เต็มที่เขาก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แล้วแต่แล้วประเด็นที่เขาแสดงออกส่วนใหญ่ที่มันจะมีความขัดแย้งในช่วง 5 ปีที่ผ่านมามักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มาของเพศนะคะหรือว่าเพศสถานะของแต่ละคนเพราะว่ามันจะได้รับเสียงคัดค้านไม่ใช่จากรัฐบาลนะคะแต่จากชุมชนอย่างชุมชนมุสลิม
ที่จะมาคัดค้านในการแสดงออกว่าในภาพงานศิลปะของคุณนั้นสอบไปทางอนาจารลามกหรือว่าส่งเสริมเรื่องการบิดเบือนทางเพศค่ะ I really agree in a way that now Biennale become like more spectacle for the audience and more and more like even the government or the organizer, the institution, they use the Biennale to create like the sense of spectacle-ship, and for us that also giving us the standpoint to work on this Biennale, because what we are trying to do is to against this spectacle-ship. So that's why like most of the Biennale or most of the works that displayed during the main exhibition in Biennale is always like something very humble. We try not to make like wow installation piece where invite people only to make selfie, for example, because now like the big debate also in Indonesia, like when you have the large numbers of audience, do they come for the exhibition really to understand the art, or they just come only for taking photos? So this has in a way trigger or encourage us more to work on this idea, to be always critical about the idea of spectacle-ship. ในที่สุดคุณอาริยาก็กลับมาที่คอมเมนต์ของอาจารย์ทัศนัยในตอนเปิดงานแรกๆว่าบทบาทของนิทรรศการกับ Biennale หรือ Triennale มันจะกลายเป็นเพียงแค่spectacle หรือว่าอะไรดีปรากฏการณ์เชิงการแสดงมันแทนที่จะเป็นโอกาสที่จะรับมุมมองความคิดเห็นหรือไปงานศิลปะที่จะเปิดประเด็นมันจะกลายเป็นแค่ภาพที่แบบฟุ้งฟิ้งกับเพื่อที่จะแบบไปท้ายภาพแล้วก็ออกโซเชียลหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบสร้างภาพอลังการที่แบบเอาคนแบบไปเพื่อที่จะเก็บภาพแล้วก็จบแค่นั้นหรือเปล่าแล้วก็เป็นประเด็นที่ทางทีมที่organize งานที่จบก็คำนึงถึงหนักพอสมควรแล้วก็เกิดการตัดสินที่จะเลี่ยงงานที่มีลักษณะแบบนี้พอสมควรที่เขาเล่าว่าพยายามจะจัดงานที่เชิงความคิดแล้วก็มีเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วไม่ได้จัดขึ้นมาเพื่อที่จะแบบสร้างภาพที่อลังการอย่างเดียว Thank you very much. Thank you.